Topoki Creamy Rose ini suka kehabisan saking viralnya. Untuk aku udah borong sebanyak ini. Nggak sia-sia aku beli ini. Wah, kayaknya enak banget. Apaan tuh? Ini topoki snack Creamy Rose yang aromanya mirip carbonara, terus rasanya gurihin pedas, enak banget. Enaknya bikin lagi. Wah, Kak, belinya di mana tuh? Belinya di Alfamart, Neng. Buruan beli snack